另外一個咧就係點樣去 hide 一個 column 啦，就係咧 Control 0。咁你見到 G 呢個 column 咧就 hide 咗啦，撳實 Control 撳0。OK， 我想 unhide 佢咁點咧 ？Control Spacebar 揀晒一個 column 啦，跟住撳右箭嘴，總之包圍住你 hide 呢個 column 啦，然之後 Control Shift 0唔 work 喎，呢個情況之下，你就可以撳 Window 掣或者係 Start 啦呢度。一係咧你就打 Language Setting 撳入去啦，但我唔知點解呢度撳唔到入去啦，咁唔緊要嘅，咁我就用翻最原始嘅方法 Settings， 跟住又撳 Time and Language， 撳 Language， 跟住就去 Keyboard， 然之後 Input Language Hotkeys 呢度 Between Input Languages Change Key Sequence， 然之後 Not Assign OK， 跟住 Apply 到晒佢之後咧，你就可以嚟翻 F 同 H 呢度啦 Control Space 撳住 Shift 跟住撳右 Arrow， 然之後咧 Control Shift 0，咁你就彈翻出嚟噶啦。